שלום וברכה. דער אייבערשטער זאל העלפן קענען דינען דעם אייבערשטן און דבוק אין אייבערשטן. מ'האט שוין גערעדט נעכטן א שיעור אויף עברית אין פרשת שלח. מ'וועט רעדן היינט אויך, מארגן אם ירצה השם. דערווייל לאמיר אביסל צוענדיגן פרשת בהעלותך, כ'וועל זען לפי הענין צו ס'זאל זיין א שיעור אינעווענדיג ווי מ'האט געהאלטן גאנץ יחסית גאנץ אנהייב. מ'האט שוין גערעדט אסאך ענינים פון די פרשה, אדער מ'וועט רעדן אויף די ענינים לפי סדר מ'האט געהאלטן פון סוף אויף צוריק. מ'וועט אנהייבן אביסל אינעווענדיג, דער אייבערשטער זאל העלפן אלע ישועות. זאגט די הייליגע תורה. והקרבת את הלוויים לפני אוהל מועד, והקהלת את כל עדת בני ישראל. די גאנצע חיות איז די תורה הקדושה, די תורה מיט עבודת השם. אז אידן ווילן זיין דבוק אין אייבערשטן. והקהלת את כל עדת זאגט רש"י, פארוואס האט מען געדארפט צוזאמנעמען די די עדת בני ישראל? די לווים האט מען געדארפט צוברענגען צו די אוהל מועד, און מ'האט זיי געדארפט מסביר זיין אריינצוברענגען מיט די נייע עבודה, זיי געבן די מדריגות וואס האבן אויסגעפעלט די אידן, נאר די אידן געבן זיי לפי שהלוויים נתונים קרבן כפרה תחתיהם, יבואו ויעמדו על קרבנם ויסמכו את ידיהם עליהם. מ'קען פארשטיין אז מ'האט געדארפט ברענגען די בכורים, ווייל די בכורים געבן איבער זייער עבודה פאר די לווים, כאטש מ'דארף נישט זייער רשות, אבער אבער וואס דארף מען האבן את כל עדת בני ישראל? נאר וויבאלד זיי זענען קרבן כפרה זיי האבן מכפר געווען אויף אלע אידן, זיי גייען מיט די עבודה זייערע אזוי ווי מיט די כהנים איז די לווים אויך מיט מיט זייער עבודה זענען זיי מכפר די חטא העגל נאך עד היום שאין לך פקידה ווי ס'שטייט עד היום נאך נישט פערטיג מיט די עץ הדעת מיט די עגל ווייל די גרויסע מענטשן איז זייערע קליינע עבירות איז געווען אזא פגם וואס מ'איז נאך עד היום נישט פערטיג איז כסדר דארף מען מכפר זיין איז וויבאלד מוזן זיין די קרבן מוז זיין דארט. מוז זיין אזוי ווי זיי, פשט איז אזוי ווי א איד געבט א קרבן, ס'איז א קרבן ס'קומט אים מכפר זיין, איז די לווים איז נישט די פשט צו צוגיין אויף א אופן אז איך בין גרעסער פון דיר, פארקערט, אזוי ווי דער מענטש וואס איז מקריב די בהמה, דער מענטש איז גרעסער פון די בהמה, נאר מען וויל נישט אז דער גרויסער מענטש זאל שטארבן, נעמט מען א בהמה איז א קרבן. דא האט די גישה האט געדארפט זיין פון די לווים, אוודאי באמת זענען יא געווען די לווים גרעסער און די כהנים נאך גרעסער, אבער די גישה פון די לווים האט נישט געטארט זיין אז זיי זענען גרעסער, פארקערט, אונז זענען די בהמות פון די אידן. דאס איז די הרגשה פון דעם צדיק, דער מנהיג ישראל אלעמאל, איך בין דער בהמה, איך בין די בהמה וואס איך מאך די ארבעט, איך בין דער קרבן, זיי געווען מוכן, איז לפי שהנתינים נתינים קרבן כפרה תחתיהם, איז ממילא זענען די, אזוי האט עס געדארפט זיין, אז די די אידן האבן געדארפט קומען זען, זען ווי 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 שטיין אויפן קרבן, די לווים זענען דאך געווען די קרבן, האבן די אידן געדארפט שטיין אויפן קרבן און מאכן סמיכה אויפן קרבן, דאך א מורא'דיגע זאך, וואס הייסט סמיכה? נארמאל ווייסט מען סמיכה, דער גרעסערער מענטש איז מסמיך דער קלענערער מענטש, דער רבי איז מסמיך דעם תלמיד, אבער דא איז פארקערט, די אידן זענען לכאורה די קלענערע און זיי זענען מסמיך, זיי זענען מסמיך די לווים. סמיכה איז דאך די פשט דער רבי וואס דער רבי ווייסט ווער ס'איז ראוי צו דעם, דער רבי געבט אים איבער די כוחות, אבער דא איז דאך פארקערט, די אידן געבן סמיכה פאר די לווים. אבער אזוי נאר דא דאס איז א אנדערע סארט סמיכה, דאס איז א סמיכה פון קרבנות, וואס וואס פשט איז אזוי ווי איך דארף ווען שטארבן, איך מאך דיר די איך מאך דיר די יפוי כח, דאס וואס מען שעכט דיר און מען איז דיר מקריב פארן אייבערשטן כאילו מען האט מיר מקריב געווען, דאס איז א אנדערע סארט ענין פון סמיכה, אזוי איז געווען דער סמיכה דא אויכעט, אז די לווים זענען געווען די קרבן פון די אידן. ממילא האבן איז האבן די זענען געווארן די יפוי כח פון די אידן, דערפאר האבן די אידן געדארפט מסמיך זיין און שטיין אויפן קרבן און מסמיך זיין. מסמיך זיין פשט איך געב דיר דו ביסט אנשטאטס מיר. והקרבת את הלווים לפני ה' וסמכו בני ישראל את ידיהם על הלווים. און קודם האט וואס הייסט והקרבת את הלווים לפני ה'? קודם איז געווען והקרבת גייט ארויף אויף משה רבינו האט געדארפט צונעמען די לווים פארן אוהל מועד, אבער די לפני השם דארף מען וויסן צי ס'האט בגדר ההלכה בגדר הפשט אויך עפעס אז טעכניש אויכעט האט מען זיי געדארפט מקרב זיין נאך עפעס א שלב, עפעס קען זיין אין אוהל מועד אינעווענדיג עפעס מער, דארף מען וויסן וואס הייסט לפני השם, אבער ס'קען אויך זיין אז דאס איז באופן הפנימי באופן הרוחני ס'קען זיין אז ס'איז נישט אין מציאות דאס דארף מען נאכקוקן, נאר ס'מיינט טאקע אין די דרגה האט זיי משה רבינו די מדריגות געט דאך דער צדיק, משה רבינו האט זיי מקרב געווען דארט אין אוהל מועד האט ער געהאט דעם כח צו מקרב זיין צום אייבערשטן. און דעמאלטס איז געקומען דער שלב פון וסמכו בני ישראל את ידיהם על הלווים, ווי ס'האט געארבעט צו אז יעדער איד ממש האט געדארפט מאכן סמיכה אויף יעדן לוי צו איינער, וויאזוי ס'האט געארבעט ווייס איך נישט, צו ס'איז וויאזוי דאס איז פונקט געווען, ס'איז טאקע געווען סמיכה ממש ממש יעדער איד האט געדארפט מאכן סמיכה אויף יעדן לוי, צו איין לוי אויף א איד, איך ווייס נישט וויאזוי ס'האט געארבעט, דער סמיכה דארף מען נאכקוקן. על כל פנים זאגט די תורה ווייטער והניף אהרן את הלוים לתנופה לפני ה'. אהרן הכהן האט געדארפט מאכן תנופה פארן אייבערשטן, ס'איז געווען, אפילו פיזיש איז דאס געווען א מורא'דיגע שווערע זאך, דאס איז געווען כוחות שלא כדרך הטבע, אהרן הכהן א אלטער איד, איז שוין געווען 83 יאר, האט געדארפט אויפהייבן די לוויים צום אייבערשטן, און מיט די אויפהייבן האט ער זיי טאקע אויפגעהויבן, מאת בני ישראל האט מען געמאכט די הלכות תנופה, עס קען זיין אז ממש געווען מיט די אופן פון מעלה ומוריד מוליך ומביא, לעצור רוחות רעות וטלנים רעים, וואס די לוויים זענען געווען אזוי ווי א ספר תורה, אזוי ווי א לולב, זיי זענען ממש געווען א חפץ של מצוה. לפני השם, ער האט זיי אויפגעהויבן פשט ער האט זיי אויפגעהויבן אז זיי ווערן העכער פון די אידן, מאת בני ישראל, און מיט דעם האבן זיי באקומען דער ענין פון והיו לעבוד את עבודת השם. ווייל צו מאכן עבודת השם איז דארף מען זיין אין א דרגה, מען דארף אים אויפהייבן. כל זמן דער מענטש איז פארגרעבט קען ער נישט מאכן עבודת השם, ולרשע אמר אלקים אעלך לספר חוקי, און פון דעם גרעסערן מענטש פאדערט מען מער, און פון דער לוי וואס אים איז נישט גענוג סתם תורה סתם שולחן ערוך, פון דעם דארף מען עפעס מער, דאס איז די תורה מיט עבודת השם אויף א העכערע אופן, איז מילא דארף מען אים אויפהייבן, קודם דארף מען אים אויפהייבן זאל זיין העכער אין א אנדערע אטמאספער, דעמאלטס וועט ער קענען טון די עבודה וואס ס'געהערט צו אים. און איז אזוי גייט עס ווייטער אז די אידן מאכן די סמיכה אויף די לווים, און דאס גייט אבער ווייטער ווייל סוף סוף די לווים זענען די קרבנות פון די אידן, אבער מען איז דאך נישט מקריב די לווים, און די לווים פירן אריבער די סמיכה ווייטער אויף די פרים וואס זיי זענען די קרבנות ממש, והלווים יסמכו את ידיהם על ראש הפרים, שפעטער קען מען טון זאגט ער ועשית אחד חטאת ואחד עולה לה' לכפר על הלווים, ווייל קודם דארף מען מכפר זיין אויף די אידן, די לווים קומען מכפר זיין אויף די אידן. פשט איז ווייל די צדיקים נעמען אויף זיך די עבירות פון דעם דור, אבער שפעטער נעמט מען די קרבן, איז יעצט בלייבט דאך אלע עבירות, איז יעצט בלייבט אלע עבירות ביי די לווים, און יעצט פירט מען אריבער די עבירות ווייטער אויף די קרבנות, דאס איז לכפר על הלווים. און די פשט פון דעם איז א מורא'דיגע זאך, קודם האבן געדארפט די לווים נעמען מסירות נפש אונז נעמען אויף זיך די עבירות, ס'איז לא שררה אני נותן לכם אלא עבדות אני נותן לכם, מסירות נפש. שפעטער נאך זענען געווען מוכן מסירות נפש, יעצט זאגט מען ניין דו דארפסט נישט שטארבן, מ'עט עס לייגן מ'עט עס לייגן אויף די קרבנות. די קרבן איז נאר דעמאלטס ווערד ווען דער מענטש איז אליין מוכן מסירות נפש. אזוי ווי די גאנצע ענין פון קרבן, מען טרעפט שוין קרבנות מאז בריאת העולם, אבער דאס איז געווען סתם א קרבנות קרבנות נדבה. אבער אזא סארט קרבן פון מכפר זיין, אם מאיש חטאה בהמה מה חטאה, איז נאר זבחי אלקים רוח נשברה ווען דער מענטש קומט אן דער לוי בכח הנגינה האט צוגעברענגט דעם מענטש צו ריכטיגע מסירות נפש, איז דעמאלטס זאגט דער אייבישטער דעמאלטס העלפט דער קרבן, אבער כל זמן דער מענטש האט נישט קיין מסירות נפש העלפט נישט קיין קרבן, און אזוי האט געארבעט דער ענין דא אויכעט. והעמדת את הלוויים לפני אהרן ולפני בניו. מען דארף אוועקשטעלן, משה רבינו דארף אוועקשטעלן די לווים לפני אהרן ולפני בניו, והנפת אותם תנופה לה'. איז בפשטות ווי ס'קוקט אויס דעת בעלי בתים קוקט אויס, א חוץ פון די תנופה וואס אהרן הכהן האט געדארפט אויפהייבן די לווים, איז געווען נאך א סארט תנופה וואס משה רבינו האט זיי געדארפט אויפהייבן. אבער מ'וועט שוין זען באלד אין רשי וואס איז כנראה בשם חזל אז אין מציאות איז עס נישט געווען אזוי. איז וואס הייסט והנפת אותם וואס ס'קוקט יא אויס אז משה רבינו דארף אויפהייבן? מוז מען זאגן אז דאס משה רבינו האט אויפגעהויבן במובן הרוחני אבער נישט אין מציאות. אוודאי איז דא א געוויסע דרגה פון אויפהייבן וואס נאר דער צדיק הדור משה רבינו קען זיי אויפהייבן. ס'איז דא אין מציאות איז דא עקסטערע מענטשן וואס זיי געהערן אויף דעם, אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה, זיי טוען די עבודה פון קירוב רחוקים און פון קירוב קרובים, דאס איז אהרן הכהן, די מידת החסד, ער מאכט דאס די טעם יראה כי טוב השם, ער דארף מאכן די תנופה אפיציעל. אבער ווער געבט די כח פאר די צדיקים צו טון אין קירוב רחוקים? אויף דעם איז דא אזעלכע גרויסע צדיקים וואס זענען גאר גרויסע מענטשן וואס זיי טוען נישט אפיציעל אין דעם, אבער די כח טוען זיי. והנפת אותם תנופה לה'. די תנופה וואס אפיציעל מאכט עס אהרן הכהן, אבער ווער געבט דעם כח פאר אהרן הכהן? והנפת אותם דאס איז דער צדיק הדור משה רבינו. און למעשה איז שקולין כאחד, משה ואהרן שקולין כאחד, דער צדיק וואס זיצט און לערנט, און דער צדיק וואס טוט אין קירוב שקולין כאחד. יעדער איינער האט זיך מאכט זיין עבודה וואס ס'געהערט צו אים, איז ער אנגעקומען צו די סיב. ס'איז א באוויסטע בחינה וואס ס'שטייט אין ספרים, און דאס איז די בחינה פון חזון איש אז אונזער עבודה איז צו טון אזוי פיל זיך אנפילן אז ס'זאל איבערגיסן. ווייל נישט יעדער איינער דארף ארויסגיין אויפן גאס. און פארקערט, אבער אוודאי דארף זיין אזעלכע וואס ס'שטייט אין זוהר הקדוש בפירוש וואס זיי גייען יא ארויס אויפן גאס און זיי טוען עס אפיציעל. ועל זה הדרך האט דער רבי קרעטשנער רבי געזאגט אמאל ביי די קידוש שבת אינדערפרי, ווער ס'ווייסט דער רבי קרעטשנער רבי וואס איז געווען א אש קודש וואס האט געפלאקערט פארן אייבערשטן אין תורה און עבודה 24 שעה אין אלע דריי בחינות פון קודשא בריך הוא אורייתא וישראל, פון תורה עבודה גמילות חסדים, אבער ווער רעדט נאך אז ס'איז געקומען א שבת א יום טוב א דאווענען מיט אלעס וכו', איז נאכן גרויסן ברען שבת אינדערפרי ביים דאווענען איז כידוע געווען די עבודה די גרויסע עבודה פון די קידוש, ס'איז געווען בגילופין און גערעדט אפיציעל פון קוגל וכו', אבער אלעס איז געווען גרויסע ענינים. איז דארט איז ארויסגעגאנגען מורא'דיגע ווערטער, איז געווען אמאל אינמיטן קוגל האט ער געזאגט, דארט איז געווען איינער א חשוב'ער אינגערמאן א ראש ישיבה, הייסט דאכט זיך מיר ר' אברהם, נישט ר' אברהם, א ברודער פון ר' אברהם ווייס, און צוויי ברודערס, זיין ברודער דאכט זיך, פארגעסן ווי ער הייסט, וואס ער האט געטון מיט בחורים צו מקרב זיין בחורים, איך געדענק נישט ווי ער הייסט, האט דער רבי געזאגט אינמיטן קוגל אויף אים ווי ער הייסט דארט, אז ער האלט זיך א גרויסער צולייגער ער טוט מיט בחורים, זאגט ער ער ווייסט נישט אז איך מאך אלעס ביי די קוגל. ס'הייסט אפיציעל איז טאקע ויניף אהרן, אבער באמת איז והנפת אותם, באמת מאכט אלעס משה רבינו, והנפת אותם תנופה לה'. והבדלת את הלוים מתוך בני ישראל והיו לי הלוים, מיט דעם האט מען אפגעשיידט די לוים מתוך בני ישראל והיו לי הלוים, מיט דעם זענען זיי אפגעשיידט אז זיי געהערן אינגאנצן פארן אייבערשטן. ביי די ישראל איז נאך דא דברי הרשות, אבער ביי די לווים איז נישטא קיין דברי רשות, ער דארף זיי איבערגעבן פארן אייבערשטן 24 שעה. ס'איז דא מחזיקי תורה, אבער די אידן זיצן און לערנען דארפן זיין. זאגט רש"י, והניף אהרן את הלוים תנופה, כדרך שהאשם, פארוואס דארף אהרן אויפהייבן די לווים, כדרך שהאשם ומצורע טעונין תנופה חי. איז מילא איז אזוי מ'הייבט אויף מ'הייבט אויף די קרבן אז די קרבן פון די מצורע דארף מען אויפהייבן לעבעדיגערהייט, איז דא איז אויך געווען א ענין פון מצורע אזוי ווי מ'האט שוין גערעדט אויבן, האט מען אויך געדארפט אויפהייבן דא איז געווען דער מענטש איז געווען די קרבן האט מען געדארפט אויפהייבן לעבעדיגערהייט, זאגט רש"י שלש תנופות נאמרו בפרשה זו, הראשונה לבני קהת, לכך נאמר בם באו לעבוד את עבודת השם, לפי שעבודת קודש הקדשים עליהם, הארון והשולחן, השניה לבני גרשון, לכך נאמר בם תנופה להשם, שאף עליהם היתה עבודת הקודש, יריעות וכרסים הנראות בבית קודש הקדשים. והשלישית לבני מררי שטייט נישט לשם, דאס איז שוין א קלענערע בחינה שטייט נישט לשם. איז ווי רש"י מסביר, די דריי תנופות וואס ס'שטייט דא, איז נישט באמת דריי תנופות. אזוי ווי ס'קוקט אויס בפשטות אז די ערשטע תנופה איז געווען אהרן הכהן, און די צווייטע תנופה והנפת אותם איז געווען משה רבינו. זאגט רש"י ניין, עס איז נאר בדרך רמז, אין מציאות איז דאס נאר געווען איין תנופה, און די איין תנופה האט נאר געמאכט אפיציעל נאר אהרן הכהן. פארוואס אין תורה שטייט דריי תנופות? דאס איז א אנדערע מעשה, דאס איז דא א רמז, בדרך רמז האט די תורה געוואלט מאכן א עקסטערע עסק פון די תנופה פון די קהת, און פון די תנופה פון די בני גרשון, און די תנופה פון בני מררי, וואס ביי יעדן איינעם איז באמת געווען א אנדערע סארט תנופה, ווייל דער צדיק הייבט אויף יעדן איינעם, אבער יעדער איינער הייבט אויף דארט ווי ער דארף אנקומען, ווייל טאמער וועט ער אים אויפהייבן העכער, איז דאס נישט גוט, איז דאס א חומרא דאתי לידי קולא, דער צדיק ווייסט ברוח קדשו, דער אייבערשטער געבט אים אריין, ער זאל וויסן יעדער איינער פונקטליך וויפיל ער דארף אים אויפהייבן. ווי זאגט ער ווייטער, נאר ואחרי נאך וואס מ'מאכט די גאנצע תהליך, באקומען די לווים די קדושה זיי קענען מאכן די עבודה, ואחרי יבואו הלווים לעבוד את אוהל מועד, און וטהרת אותם והנפת אותם תנופה. וואס איז דער וטהרת אותם? ס'שטייט אויבן, וכה תעשה להם לטהרם, משה רבינו האט געדארפט מטהר זיין וטהרת אותם. איז די טהרה אויבן איז געווען בפשטות הזה עליהם מי חטאת, און ובערו שער על כל בשרם, וכבסו בגדיהם, וטהרו, ס'איז מקווה מיט מי חטאת, די אלע זאכן וואס שטייט, און שפעטער די קרבנות מיט די סמיכה מיט די תנופה. אויף וואס איז די וט יעצט האלט מען דאך שוין אין שלב וואס זיי קומען שוין לעבוד את אוהל מועד, און וואס הייסט נאכאמאל וטהרת אותם? און וואס הייסט נאכאמאל והנפת אותם תנופה? נאר ווי מיר שמועסן ווי מיר שמועסן וטהרת אותם דא איז נישט במובן הגשמי, טעכניש, מציאות'דיג, דאס איז במובן הרוחני. אפילו ווען זיי זענען שוין אינעווענדיג, מ'האט זיי שוין מטהר געווען, מ'האט זיי שוין אויפגעהויבן, דארף דער צדיק כסדר אכטונג געבן אויף זיי, זיי זאלן בלייבן ריין, וטהרת אותם. ווי מ'האט געשמועסט ביי א ברית כסדר, וואס ס'איז דא צוויי סארט ברית'ן, ס'איז דא די ברית בפועל וואס דאס מאכט דער מוהל, דאס אשר קדשנו במצותיו וצונו על המילה, אבער שפעטער מאכט דער אבי הבן והכניסו בבריתו של אברהם אבינו, דאס איז וואס דער טאטע דארף זען צו אים האלטן בקדושה, מ'האט שוין גערעדט באריכות ביי ברית'ן אסאך מאל, וואס כ'האב דארט מדייק געווען אין פסוק, אז דאס איז די עבודה פון טאטן, די הלכות חינוך וואס די טאטע דארף אים האלטן בקדושה, אז ס'זאל בלייבן דער מילה, ונמלתם מלשון נפעל את בשר ערלתכם, דאס איז ווי רש"י זאגט יסוד נופל, ס'זאל נישט זיין קיין יסוד נופל חס ושלום, אויף דעם ונמלתם מלשון נפעל, מען דארף אלעמאל אכטונג געבן ער זאל. מיר שמועסן כסדר, שוין אסאך מאל גערעדט, יעדן טאג מאכט מען די ברכה ביי ברכת התורה, איז דא אפאר ברכת התורות, ס'איז דא אהבת עולם וואס מען דאנקט און מען בעט דארט מורא'דיגע תפילות, און ס'איז דא די תפילה פון אינדערפרי, והערב נא ה' אלוקינו, מ'זאל פילן די מתיקות התורה וואס איז א עקסטערע תפילה, יודעי שמך ולומדי תורתך לשמה. און ס'איז דא וואס מען דאנקט דעם אייבערשטן אויף די מצוות לימוד התורה, דאס איז די עיקר אשר קדשנו במצוותיו וצונו לעסוק בדברי תורה, אבער וואס איז די ברכה פון אשר בחר בנו מכל העמים? איז דאס האט נישט לכאורה מיט לימוד התורה דווקא, דאס איז אויף די תורה באופן כללי, דאס הייסט אויף די תורה און מצוות, ווייל ס'איז דא אזעלכע סארט מצוות וואס מ'מאכט נישט קיין ברכה אויף דעם, וועגן פארשידענע טעמים וואס איז דא וואס כ'וועל נישט אריינגיין יעצט אין דעם. למשל, קודם כל אויף א לא תעשה, א לא תעשה מאכט מען נישט קיין ברכה. און כל מיני ענינים פון כיבוד אב ואם, צדקה, וואס איז די טעמים וואס אין כאן המקום להאריך פארוואס מ'מאכט נישט קיין מצוה, פארוואס מ'מאכט נישט קיין ברכה אויף דעם, אדער די מצוה פון עונה פריה ורביה, די ענינים איז אויך דא פארשידענע טעמים פארוואס מ'מאכט נישט קיין ברכה, אויף דעם איז דא א ברכה כללית וואס ס'מאכט אויף די תורה באופן כללי, וואס דאס איז כולל די אלע מצוות. על כל פנים וטהרת אותם והנפת אותם תנופה, שטייט נאכאמאל והנפת אותם תנופה, וואס איז והנפת אותם תנופה נאכאמאל? אז אפילו דער צדיק משה רבינו האט זיך שוין, איז דא א ענין וואס ער הייבט זיי אויף פאר ער ברענגט זיי אריין, אבער כסדר דארף ער זיי נאכאמאל אויפהייבן, זאגט ער והנפת אותם תנופה, כסדר דארף דער צדיק, נישט האט אים שוין, דער רבי קרעטשניפער רבי פלעגט זאגן, אז ער האט געזאגט פארן בעלזער רב זכרונו לברכה, אז דער זיידע רבי מאיר'ל קרעטשמער האט געזאגט, אז ווען א איד קומט צו מיר, בין איך אים מקשר צום שורש, וואס וואס איז שפעטער גייט מיך נישט אן, איך האב געטון מיינס. האט דער בעלזער רב געענטפערט, אין בעלז איז דאס נישט געווען קיין מנהג. איז לכאורה די פשט ווייל דער צדיק דארף אים באגלייטן א גאנצע צייט, דאס איז והנפת אותם תנופה, דארף אים כסדר אויפהייבן, אוודאי איז דא דרכים פון צדיקים, אבער דאס איז דער דרך ישרה און די עיקר דרך וואס די תורה שטעלט אוועק, אז דער צדיק דארף באגלייטן דעם מענטש כסדר. כי נתינים נתינים המה לי, זאגט ער צוויי מאל נתינים, זאגט רש"י נתינים למשא, נתינים לשיר. מתוך בני ישראל, ס'דא די לווים א חלק פון זייער עבודה אויף די וועלט איז העכער פון סתם אידן, זיי זענען מער געווען אין תורה, און זיי זענען מער געווען אין שירה, דאס איז נתינים נתינים המה לי, דער ענין פון שירה. מתוך בני ישראל, תחת פטרת כל רחם, בכור כל מבני ישראל לקחתי אותם לי. און פטרת מיינט מען פתיחת. כי לי כל בכור בני ישראל באדם ובבהמה וביום הכותי כל בכור בארץ מצרים הקדשתי אותם לי. זאגט רש"י שלי היו בלשון עבר שלי היו הבכורות בקו הדין שהגנתי עליהם בין בכורי מצרים ולקחתי אותם לי עד שטעו בעגל ועכשיו אקח את הלוים. דא דארף מען צולייגן. כי לי איז בלשון עבר כי לי פאר מיר איז געווען כל בכור. און און שפעטער גייט און יעצט איז האב איך געטוישט ואקח את הלוים תחת כל בכור בבני ישראל. רש"י מסביר שלי היו הבכורות בקו הדין, דער משמעות פון דעם איז, מיר האבן דאך געשמועסט אסאך מאל, די ענין פון בכור באופן כללי איז דאך א אלטע זאך וואס איז געווען מאז ומקדם זייט בריאת העולם אז א בכור פלעגט טון די עבודה, אבער ביי מכת בכורות איז נתחדש געווארן, און מיר האבן שוין געהאט אסאך מאל אז דער סארט ענין איז געווען אויף, ס'איז דא פון די פארשידענע דעות, אבער פשטות איז אנגענומען אז דער סארט ענין האט נאר געדארפט זיין ביז מתן תורה. פון מתן תורה האט עס געדארפט אריבערגיין צו א געוויסע שבט. וואס דער שבט האט ווען געדארפט זיין שבט ראובן, און שפעטער האט עס ווען געדארפט זיין בני משה, און אזוי איז עס אריבער צו אהרן הכהן, דאס איז בפשטות לויטן זוהר הקדוש מיט די ראשונים, אז דאס איז שוין אפילו פארן עגל. ס'קען זיין אז רש"י האלט נישט אזוי. אבער על כל פנים, ביי מכת בכורות איז נתחדש געווארן נאך א ענין פון בכורה פון בכור לאמו. און דער ענין האט ווען געדארפט זיין די. דער ענין האט ווען געדארפט זיין אלע בכורים, איז בכור לאביו און בכור לאמו, און זיי האבן עס דערלייגט ביי די אייגענע, עס איז אריבער צו די לווים, וואס דאס איז דער ענין פון באדינען די כהנים, און די ענין פון שירה. ואקח את הלווים תחת כל בכור בבני ישראל, און ואתנה את הלווים, דער אייבערשטער נעמט זיי און דער אייבערשטער מאכט מיט זיי וואס ער וויל, וואס למעשה געבט זיי דער אייבערשטער אוועק לאהרן ולבניו. וואס הייסט שלי היו הבכורות בקו הדין? ס'דא א בחינה כידוע פון מציל מזוטו של ים, מיט דעם וואס די מק ביי מכת בכורות איז דאך געווען א גרויסע קטרוג אז די בכורי ישראל האבן אויך געדארפט האבן רחמי שמים, אז עד היום וואס ס'חזר'ט זיך אלעס איבער דארפן די בכורים אפיציעל פאסטן ערב פסח. מילא חוץ דער עטרת צבי וואס האלט נישט אזוי, אבער דאס איז בפשטות וואס אנגענומען. איז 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 מילא דער אייבערשטער האט זיי ממש געדארפט ראטעווען, ס'איז געווען א בחינה פון מציל מזוטו של ים וואס מיט דעם געהערן זיי פארן אייבערשטן, ער געהערט פארן אייבערשטן איז ער מוז זיין איבערגעגעבן 24 שעה פארן אייבערשטן, ער קען נישט אזוי ווי א צווייטער מענטש וואס ער קען נאך אהער מיט אהין, מיט אים איז מען הקדוש ברוך הוא מדקדק עם הצדיקים, מיט אים איז מען מער מקפיד, ווייל שלי היו הבכורות דו געהערסט פאר מיר ממש, שלי היו הבכורות בקו הדין, ווייל ס'איז דאך געווען א ענין פון דין. און ממילא יעצט זאגט ער ואתנה את הלווים נתינים לאהרן ולבניו מתוך בני ישראל, לעבוד זאגט ער ווייטער את עבודת בני ישראל באוהל מועד, ולכפר על בני ישראל ולהיו בבני ישראל נגף בגשת בני ישראל לקודש. וואס שטייט דא אין תורה? מיר זעהן, קודם כל לאמיר זעהן די רש"י, ואתנה זאגט די רש"י חמש פעמים נאמר בני ישראל במקרא זה, אין דער פסוק חזר'ט זיך איבער פינף מאל בני ישראל, להודיע חיבתן שנכפלו אזכרותיהם במנין אחד כמנין חמשה חומשי תורה וכך ראיתי בבראשית רבה. הייסט רש"י אליין האט עס משיג געווען און שפעטער האט ער געטראפן אין בראשית רבה שטייט עס אויך אזוי. הייסט אין מדרש נישט אויפן פלאץ, אין מדרש רבה אין בראשית. אז די אידן האבן א חשיבות אזוי ווי די תורה. דערפאר שטייען זיי פינף מאל. אבער פארוואס דווקא ביי דעם פסוק? האב איך געזאגט און איך האב עס געטראפן שפעטער כמדומני אין קדושת לוי. אז דווקא אין די פסוק וואס די אידן קענען האבן חלישות הדעת אז מ'האט צוגענומען די עבודה פון זיי און מ'האט עס געגעבן פאר די לוויים, זאגט מען זיי דארפסט נישט האבן קיין חלישות הדעת, דו ביסט אזוי הייליג פונקט ווי די תורה, דו ביסט אזוי ווי די תורה, נאר דאס איז א עבודה וואס ס'געהערט פאר די לוויים. אוודאי ס'איז עגל אהער מיט אהין, אבער ס'קען זיין נורא עלילה, לא היו ישראל ראויים לעושה מעשה אלא להורות על התשובה לרבים, אזוי דארף עס זיין. ס'דא אפילו עבירות וואס מ'דארף טאקע תשובה טון, אבער מ'דארף זיך מחזק זיין ווייל אזוי קומט עס פון לכתחילה. ממילא שטייט דא פינף מאל בני ישראל דווקא אין דעם פסוק, ולא יהיה בבני ישראל נגף שלא יצטרכו לגשת אל הקודש אם יגשו יהיה נגף. אז וואס הייסט? זאגט דער למד שהכהנים והלווים יעבדו עבודת המשכן יצטרכו לגשת אל המשכן ולא יתנגפו. אז א חלק פון די א חלק פון די עבודה פון די כהנים מיט די לווים איז געווען אז מ'דארף אכטונג געבן אויף די אידן ס'זאל נישט אנכאפן א איד עפעס א התעוררות און צוגיין אין דעמאלטס און צוגיין בגשת בני ישראל לקודש, און ווען א מענטש גייט צו צו א עבודה וואס ס'געהערט נישט פאר אים איז דאס מסוכן, אזוי ווי א מענטש ווען א מענטש לערנט קבלה ווען ס'געהערט נישט פאר אים איז דאס מסוכן ברוחניות ובגשמיות, און דאס איז געווען די ארבעט פון די כהנים מיט די לווים א חלק פון די ארבעט צו אכטונג געבן אז ס'זאל נישט זיין בגשת בני ישראל אל הקודש, און וואס דעמאלטס קומט עס ארויס א נגף, דעמאלטס קומט ארויס א נגף, דאס איז געווען א חלק פון זה. עס שטייט דא לכפר על בני, דא צוויי זאכן, לעבוד את עבודת בני ישראל און לכפר על בני ישראל. לכפר על בני ישראל פשט, דאס די ארבעט פון צדיקים כסדר דארף מען זיי מכפר זיין אויף בני ישראל. און נאך א זאך איז דא, לעבוד שטייט פריער זאגט ער לעבוד את עבודת בני ישראל באוהל מועד, מיינט אונז די עבודה פון די בני ישראל, ס'האט ווען געדארפט זיין די ארבעט פון די בכורים, און ס'איז אריבער און מ'געט בינתיים זענען זיי נישט ראוי צו עס מאכן, בינתיים מאכן זיי זייער ארבעט. ווען משיח וועט קומען שטייט עס לי יהיו בלשון עתיד גייט עס צוריק צו די בכורים, און פארקערט די לווים וועלן ארויפגיין און וועלן אפשר אויכעט בלייבן אבער די בכורים וועלן עס אויך מאכן, כרגע מאך איך דיין ארבעט, דארפסט מיר זאגן שכוח איך מאך דיין ארבעט. און ס'איז נישט נאר ער מאכט די ארבעט פון די בכורים, נאר ס'איז עבודת בני ישראל, ס'איז דאך בשם כל ישראל ס'איז עבודת בני ישראל, אבער אפיציעל קענען עס נאר מאכן די לווים, אבער איך מאך דיין ארבעט בשם כל ישראל. און זאגט ער ווייטער, ויעש משה ואהרן זאגט די תורה בכל עדת בני ישראל ללווים ככל אשר ציווה השם את משה כן ללווים כן עשו להם בני ישראל. ביז יעצט שטייט דער ציווי, יעצט שטייט די תורה אז ס'איז אזוי געווען, משה ואהרן וכל העדה, אלע האבן געמאכט פאר די לווים, אזוי ווי דער אייבערשטער האט געהייסן ללווים מיינט מען וועגן די לווים, כן עשו להם בני ישראל. זאגט רש"י, משה, וואס משה העמידם, וואס האט משה רבינו געדארפט מאכן? ווי מיר שמועסן משה רבינו האט נישט געדארפט מאכן, אפיציעל האט ער נישט געדארפט מאכן תנופה, ער האט געדארפט אוועקשטעלן, משה העמידם, מיט די אוועקשטעלן האט ער געמאכט במובן הרוחני האט ער געמאכט די תנופה. אבער ווער ס'האט געדארפט מאכן תנופה אפיציעל איז נאר געווען אהרן, איז משה העמידם ואהרן הניחן, דאס איז דער רבותא ויעש משה ככל אשר ציווה השם, כן כן עשו, משה רבינו האט פארשטאנען אפילו דער אייבערשטער האט געהייסן תנופה, האט ער פארשטאנען אז דער אייבערשטער האט נישט געמיינט קיין תנופה אפיציעל, נאר ער מיינט משה העמידן, האט ער געמאכט משה העמידן, און מיט די העמידן האט ער געמאכט די ריכטיגע העמידן אז באמת איז דאס געווען תנופה, ואהרן הניחן, און וישראל סמכו וישראל סמכו את ידיהם, זיי האבן איבערגעגעבן די כח. ככל אשר ציווה כן עשו, וואס איז די דאפלטע לשון כן עשו? שטייט דאך שוין ויעש משה ללווים ככל אשר ציווה השם את משה ללווים כן עשו להם בני ישראל. זאגט רש"י להגיד שבח העושין והנעשה בהם שאחד מהם לא עיכב. דער כן עשו קומט זאגן ביז יעצט רעדט מען וועגן די עושין יעצט רעדט מען וועגן די נעשין. פשט די אידן האבן זיי געמאכט, איז כאטשיג ס'שטייט דאך כן עשו להם בני ישראל, אבער די איבריגע ווערטער ביי מיין ענין ווערט עס נדרש אויף די נעשין אז די נעשין האבן נאכנישט געשטערט. דאס הייסט, פארוואס האבן זיי נישט געשטערט? פארוואס זאלן זיי שטערן? ס'איז נישט אזוי פשוט. מ'רעדט מ'רעדט דאך דא א ענין, איינע פון די זאכן איז געווען אז מ'האט זיי געדארפט והעבירו שער על כל בשרם, מ'זעט שפעטער פרשת קורח, דער גרויסער קורח וואס איז נעבעך אריינגעפאלן נעבעך האט עס אויסגענוצט אויף די לצנות, און אז ווי איינער זאגט מ'האט שוין גערעדט פון דעם, אז זיי משה ואהרן האבן זיך געלאזט א שיינע הדרת פנים זאקן, און אונז האט מען אפגעשוירן, מ'האט אונז געמאכט אונז קוקן אויס ווי מאדערנע מענטשן, אוודאי איז דאס נאר זמני, אבער זמני זמני איז דאס אויך נישט געווען איינגענומען, און פאר זיך האבן זיי עס נישט געמאכט. איז זעהט מען אז זיי האבן געמאכט א גאנצע לצנות פון דעם און מ'האט עס שפעטער גענוצט, אבער דאס איז נאר געווען שפעטער ווען עס איז געווען נתקנא על נשיאותו של אליצפן בן עוזיאל, און מיט די נגיעה איז ער אריינגעפאלן ביז ער נעבעך אנגעקומען צו וואס ער איז אנגעקומען, אבער בשעת מעשה האט עס דער הייליגער גרויסער קורח אויך נישט געשטערט, בשעת מעשה האט ער זייער גוט פארשטאנען און עס האט אים נישט וויי געטון און האט עס געטון. ווייל אפילו ס'איז דא א ענין פון קנאה, קנאה איז נאר אויף א מענטש אויף מיין רמה, א מענטש וואס איז אסאך העכער פון מיר איז נישט שייך קיין קנאה. משה ואהרן האט קורח אויך געוויסט זייער גוט אז זיי זענען אסאך העכער פון אים און זיי האט ער נישט מקנא געווען. אליצפן בן עוזיאל וואס איז געווען לכאורה האט עס אים אויסגעקוקט אויף זיין רמה, און קען זיין ער איז געווען אויף זיין רמה, אבער יעדער איינער האט זיך זיין תיקון זיין עבודה. ער ווען ער האט שכל שטייט אין ספרים און ער האט געדולד וואלט ער געווען לוי גדול, אבער ס'איז נאך נישט אנגעקומען די מינוט. אבער על כל פנים לכאורה אפיציעל איז ער געווען אויף זיין רמה און אים איז שייך געווען קנאה. אבער אזוי ווי ס'ווערט קנאה ושנאה מוציאין את האדם מן העולם, און שפעטער האט ער שוין פארלוירן די קאפ אינגאנצן, און שפעטער האט ער שוין געקענט מקנא זיין אפילו אין אהרן הכהן אויכעט, און במידה מסוימת אפילו אין משה רבינו. אבער ווייל די קנאה מאכט חרוב א מענטש אז שפעטער פארלירט ער שוין די שכל אינגאנצן. ויתחטאו הלוויים, דאס איז געווען די אפר פרה, ויכבסו בגדיהם, און דא דארף מען, וואס איז מיט די טבילה אליין? דאס דארף מען נישט זאגן, ווייל דאס מכל שכן, אויב מען האט אויסגעוואשן די קליידער האט מען געלייגט אין מקווה, איז אוודאי אז ער אליין האט זיך געלייגט אין מקווה. אדער די ענין פון מקווה איז אין כלל פון ויתחטאו הלוויים, אפילו די עיקר מיינט עס די מי פרה, די אפר פרה, אבער עס קען זיין דאס מיינט דאס אויך. און וינף אהרן את המטובל לפני השם, ויכפר להם אהרן לטהרם. דא זעט מען בפשטות, דא זעט מען במציאות, פון דא נעמט עס רשי מיט די חזל, אז אין מציאות ניפה איז נאר געווען אהרן הכהן, ווייל ס'שטייט דאך ויעש משה ואהרן כן עשו להם, זיי האבן פונקט געמאכט וואס דער אייבערשטער האט געטון, און למעשה זעט מען אז נאר אהרן האט מניף געווען, איז א סימן אז דער אייבערשטער האט נישט געמיינט, באמת האט ער נאר געמיינט אהרן הכהן זאל מאכן ניפה, משה רבינו האט עס געמיינט במובן הרוחני, אבער במובן הגשמי אפיציעל אין מציאות האט עס נאר געדארפט טון אהרן הכהן, אבער וינף אהרן את המטובל לפני השם, ויכפר להם אהרן לטהרם, הייסט מיט דעם וואס אהרן הכהן האט זיי אויפגעהויבן האט ער מכפר געווען אויף זיי, ווייל זיי האבן דאך גענומען אויף זיך די עבירות פון די אידן דארף מען דאך מכפר זיין, איז דווקא אהרן הכהן דער מידת החסד, דער צדיק דער רבי ער קען מכפר זיין לטהרם צו זיי מטהר זיין פון די אייגענע עבירות און פון די עבירות פון די אידן, זיי דארפן אויך אנקומען צו אהרן הכהן. נאר ואחרי נאך די אלע זאכן איז באו הלווים האבן זיי געקענט טוהן באו הלווים לעבוד את עבודתם באהל מועד לפני אהרן ולפני בניו, דאס הייסט צו באדינען אהרן ולפני בניו ווי מען זאגט כאשר ציווה השם את משה על הלווים כן עשו, מען האט אלעס געמאכט. יעצט וידבר השם אל משה לאמר זאגט ער ווייטער זאת אשר ללווים. יעצט רעדט מען ביז יעצט רעדט מען אויך פון די לווים אבער מען רעדט ארום די לווים וואס ס'געהערט צו משה רבינו צו אהרן הכהן צו די אידן, אבער יעצט קומט מען שוין אן אזוי ווי די לווים ווערן שוין לווים, יעצט קומט שוין א זאך וואס ס'געהערט צו די לווים אליין. זאת אשר ללווים אליין, אז וואס? איז אז זאגט ער מבן 25 שנה ומעלה יבוא לטבול טהור בעבודת אוהל בעבודת אוהל מועד. און בן 50 שנה זאגט ער ווייטער ישוב מצא עבודה ולא יעבוד עוד. איז בפשטות איז די בפשטות איז די פשט זאת אשר ללווים אזוי ווי איך האב מסביר געווען. אבער דאס איז אלעס בדרך הפשט, אבער בדרך הדרש איז דאך לא דברה תורה כלשון בני אדם, איז דאס דאך איבעריג. ווייל וואס דארף שטיין, וואס דארף שטיין, וואס דארף שטיין זאת אשר ללווים? אפילו עס וועט נישט שטיין די ווערטער זאת אשר ללווים וועל איך עס דאך אויכעט וויסן, איז דער זאת אשר ללווים קומט עפעס מרבה זיין, ס'איז עפעס א געוויסע מיעוט, אז שנים פוסלין בהם ואין המומין פוסלין בהם, ווייל ס'וואלט ווען געווען א הוה אמינא אזוי ווי ביי כהנים פסל'ט מומים, ווי ביי לווים פסל'ט אויך מומים, זאגט ער ביי לווים פסל'ט נישט קיין מומים. הייסט אויף די ענין איז דא דער ענין פון שירה, תורה מיט שירה וכו' די ענינים פסל'ט נישט קיין מומים. מבן 25 זאגט רש"י במקום אחר הוא אומר מבן 30 שנה וכיצד מבן כ"ה בא ללמוד הלכות עבודה ולומד חמש שנים מבן 30 עובד מכאן לטעמים שלא ראתה מיפה במשנתו בחמש שנים שהושיבו אינו רואה אז אוודאי די עבודה ממש איז נאר געווען 20 יאר פון 30 ביז 50 אבער וואס איז געווען ביי 25 דארף ער לערנען דארף ער אריבערגיין א קורס דארף ער לערנען די הלכות איז זעט מען אז די תורה האט אוועקגעשטעלט 5 יאר אויף הלכות האט עס א מוסר השכל וואס ס'געהערט צו אונז אויכעט. קודם כל, מ'זעט ביי אונז אויכעט, מ'זעט אין פרקי אבות, אז יעדע זאך איז 5 יאר. מקרא, תנך, איז פון 5 ביז 10. משניות איז פון 10 ביז 15. ש"ס, גמרא, פון 15 ביז די 20. ער האט חתונה ביי די 18, אבער 2 יאר זיצט ער נאך אויף קעסט. און נאר נאך די 20 הייבט זיך אן די מיליטער, ס'הייבט זיך אן פרנסה, די אלע ענינים הייבט זיך אן פון נאך די 20. על כל פנים, איז זעט מען יעדע זאך אין 5 יאר. איז דא אויכעט ער דארף אריבערגיין די קורס פון די הלכות עבודה איז אויכעט 5 יאר. און וואס איז 5 איז דאס לערנט ארויס אז יעדע זאך איז 5 יאר, און טאמער א מענטש לערנט עפעס א מקצוע 5 יאר און האט עס נישט משיג געווען, איז שוב אינו רואה סימן יפה. און ער דארף נישט ווערן צובראכן פון דעם, א סימן אז זיין תיקון איז נישט דאס. יעדער איינער האט זיך זיין תיקון. מ'זעט אין גמרא, כ'האב שוין גערעדט אסאך מאל, אז די גמרא זאגט א מענטש קומט אהיים פון די ארבעט זאל ער נישט גיין אין שטוב די ערשטע זאך, אין גמרא איז דא זייער זאכן וואס להלכה איז דאס נישט ממש גע'פסק'נט ווייל ס'איז שווער געווען צו עס אננעמען, אין גמרא שטייט לכתחילה דארף א מענטש ליינען קריאת שמע ביי א נץ, און ס'קוקט אויס אפילו אן די ברכות, קוקט אויס אין גמרא אז אפילו ער שטייט דארט אין מקווה אין די וואסער איך ווייס וואס זאל ער דאס, ווייל ביי א נץ לכתחילה דארף ער ליינען קריאת שמע ביי א נץ, אזוי איז דא נאך זאכן, אז ווען ער קומט אהיים ביינאכט זאל ער זאל ער לכתחילה זאגט די גמרא זאל ער נישט אהיים גיין גיין אין שול, ווייל ער וועט אהיים גיין, ער קומט דאך אן פאר מנחה, ס'איז נאכנישט די צייט פון מנחה, און דערווייל גייט ער אהיים עסן, און דערווייל ווערט ער מיד, און ער כאפט א דרימל, און ער האט דערלייגט די מנחה מעריב. זאגט די גמרא, גיי נישט אהיים בכלל, אז דו זעסט שוין אז ס'איז א האלבע שעה א שעה פאר מנחה, פון די ארבעט גיי גראד אין שול. און זאגט ער, וואס טוט מען דער עולם נאכנישט געקומען, מען דאווענט נאכנישט, איז דער לשון הגמרא אין ברכות אם רגיל לקרות קורא, אם רגיל לישון שונה, וואס הייסט אם רגיל? מען דארף טון מער פון די הרגל, ווי שטייט עובד אלוקים ווי דער תניא מסביר דארף טון מער פון די הרגל, יותר מלימודך עשה. מ'האט שוין גערעדט אסאך מאל ס'דא א גיל. ס'איז דא אין די אינגע יארן, א מענטש גייט אריבער, דער רבי קרעטשמער רבי פלעגט זאגן, ער פלעגט רעדן אקעגן ציגארעס, האט ער געזאגט ער רעדט ביז די פופציג, פון נאך די פופציג איז שוין שווערער, ס'איז דא א גיל וואס דער מענטש איז שוין א עול, ס'איז שוין שווער צו זיך איבערמאכן, איז אויב מען רעדט פון עבירות, איז נישטא קיין היתר צו זינדיגן קיינמאל נישט, אבער ס'איז דא זאכן וואס ס'גייט נישט מיט כח, אין די גיל אם רגיל גייט ער שוין מיטן הרגל, אם רגיל לקרות קורא, ער איז געוואוינט, ער קען נישט, גמרא איז אים שווער, ער איז געוואוינט צו לערנען תנך, קורא, אם רגיל לשנות משניות וכדומה שונה, אבער לערנען דארף מען אלעמאל, אי אתה בן חורין להיפטר ממנו. דערפאר דער מענטש דארף קומען אין בית מדרש און לערנען, יעדע זאך דארף א מענטש טון וואס ער קען, ס'איז דא א געוויסע גיל וואס דער מענטש האט שוין פרובירט און ער זעט שוין זיינע כוחות, ער האט זיך שוין אויספרובירט, און וואס דארף מען נישט גיין מיט כח, וואס דו זעסט אז ס'גייט דארף מען טון, אין די אינגע יארן דארף מען אויספרובירן, אבער שפעטער דארף א מענטש זיין מציאות'דיג, צו וואס ער האט זיך מתחבר געווען, אין אדם לומד תורה אלא במקום שלבו חפץ. על כל פנים שטייט ווייטער ומבן דאס דאס דער ענין פון פופציג וואס ס'שטייט דא אויכעט, שטייט די תורה ווייטער ומבן חמישים שנה ישוב מצבא העבודה ולא יעבוד עוד, איז ער איז שוין רש"י מסביר, שטייט דאך ווייטער ס'מיינט נישט טאקע אז נאך די פופציג דארף ער שוין נישט ארבעטן בכלל, ווייל ס'שטייט דא בפירוש ווייטער ושרת את אחיו באוהל מועד לשמור משמרת ועבודה לא יעבוד. ככה ככה תעשה ללוויים ב ככה תעשה ללוויים במשמרותם. איז זעהט מען דאך אז למעשה האט ער למעשה האט ער יא געדארפט עפעס טוהן. איז וועט מען באלד זעהן וואס האט ער יא געדארפט טוהן וואס האט ער נישט געדארפט טוהן. איז וואס ער דארף טוהן נאך די פופציג דארף ער באדינען די ברידערס אין אוהל מועד, לשמור משמרת, אבער עבודה פיזיש דארף ער נישט מאכן. עבודה פיזיש דארף ער נישט מאכן, באלד זעהן וואס דארף ער יא טוהן, וואס דארף ער נישט טוהן. איך רעד דיר נאכן שיעור, בסדר? איך וועל דיר נאכן שיעור צוריקקומען. איך וועל דיר צו. איז מילא ועבודה לא יעבוד ככה תעשה ללוויים במשמרותם, וואס הייסט תעשה ללוויים? משה רבינו דארף עס מאכן פאר זיי, משה רבינו דארף זיי דארף זיי אויסשטעלן, ער דארף זיי אויסשטעלן זייער סדר. איז איז ס'הייסט אזוי, וואס הייסט ולא יעבוד עוד? נאר באדינען די ברידערס אבער נישט ארבעטן. הייסט נישט ארבעטן פיזיש, נאר באדינען די ברידערס אכטונג געבן אזוי לשמור משמרת, אכטונג געבן אויף די משמרת. ככה תעשה ללוויים במשמרותם. וועלן מיר זען ווי רש"י מסביר, אבער למעשה איז דאס א מחלוקת אין ראשונים און חז"ל, באלד וועלן מיר זען עפעס א מעשה אויף דעם אויך. רש"י זאגט אזוי, ולא יעבוד עוד זאגט רש"י עבודת משא בכתף, אבל חוזר הוא לניהול השערים, לשיר ולטעון עגלות וזהו ושרת את אחיו עם אחו כתרגומו. איז פשטות קען מען זאגן, ער דארף באדינען די ברידערס, קען זיין לשמור משמרת, צו אכטונג געבן אויף די משמרת אז ס'זאל אלעס קלאפן, די אידן זאלן נישט אריינגיין דארט, די זאכן, אבער נישט קיין עבודה פיזיש ווייל ער האט שוין נישט קיין כח. אבער למעשה רש"י זאגט אז אז אבער זינגען איז זיכער אז ער מעג, זינגען איז אויך נישט קיין ענין פון עבודה, ס'נישט קיין פיזישע עבודה. און נעילת שערים, פארמאכן די טויער, ער דארף האבן די אחריות פון פארמאכן פון עפענען, דאס דאס איז אויך זיכער אז ער מעג מאכן, דאס איז אויך נישט קיין ענין פון עבודה, ס'איז נישט קיין פיזישע עבודה. דאס איז אין כלל פון. אבער רש"י האלט נאך א זאך און ס'איז דא א דעה אין חז"ל, אז ליתן עגלות איז אויך נישט קיין עבודה פיזיש. דאס איז אויך געווען נישט אין צייטן אין בית המקדש, אין צייטן ביי די משכן, אין צייטן פון אלה מסעי, איז דאך געווען א ענין פון ליתן עגלות, ליתן און לפרק, ליתן עגלות, דאס איז אויך נישט קיין, דאס איז אויך נישט קיין ענין פון עבודה פיזיש, און דאס האט אויך געקענט מאכן א מענטש העכער די פופציג אויכעט. איז וואס נישט, נאר עבודת משא בכתף. הייסט לפי רש"י איז די גאנצע זאך פון העכער פופציג רעדט נאר צו די בני קהת, וואס די בני קהת איז דאך געווען עבודת משא, אזוי אזוי קומט אויס לכאורה, וואס די בני קהת איז דאך געווען עבודת משא בכתף, דאס האט מען נישט געטון העכער פופציג. איז אויב אזוי און מיר שמועסן, איז נישט, איז אויב אזוי קומט דאך אויס אז למעשה איז רעדט נאר פון עפעס א געוויסע זאך פון עבודת משא בכתף, אבער חוץ פון דעם איז האבן אלע געקענט טון די זעלבע עבודה, וואס וואס איז נישט נאר ער האט באדינט זיינע ברודערס, יעדער איינער האט געטון זיין עבודה געהעריג אזוי ווי פארדעם, נאר איין זאך פון פון דאס. איז וואס הייסט ושרת את אחיו? אויף דעם זאגט רש"י ושרת את אחיו כתרגומו עם אחוי, ער האט ארבעט מיט זיינע ברודערס ווייטער די זעלבע זאך. ווייטער די זעלבע זאך, מען רעדט נאר פון איין זאך פון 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 ליתן עגלות דאס איז איין זאך וואס נישט, אבער חוץ פון דעם ושרת את אחיו איז ער מער ווייניגער איז ער גלייך צו די ברידערס די זעלבע זאך. איז דא עפעס א, זאגט רש"י, לשמור משמרת מיינט מען, וואס הייסט לשמור משמרת? לחנות סביב לאוהל, ולהקים לאוהל בשעת המסעות. און עפעס א מעשה פונעם רבי'ן סאטמאר רב מיטן אהבת ישראל וואס דער רבי האט זייער געכאפט התפעלות פון דא. דער רב ישראל האט געזאגט פאר דער רבי, דער רב ישראל האט געזאגט פארן רבין סאטמאר רב אז ער מוז זינגען פרייטאג צונאכטס, דער רבי סאטמאר רב, דער רבי סאטמאר רב האט דאך נישט אזויפיל געזינגען, האט ער געזאגט פארוואס? האט דער רב ישראל געזאגט אז פארוואס די לווים העכער פופציג האבן זיי נישט געזינגען, זענען שוין געווען אין אזא דביקות אז עס האט שוין נישט אויסגעפעלט צו זינגען. זאגט ער, איר זענט שוין אויף די דרגה פאר אייך פעלט עס שוין נישט אויס, ביי מיר פעלט עס נאך אויס. אבער למעשה די מעשה שטימט נישט מיט דעם ווייל לכאורה האבן זיי געדארפט זינגען העכער פופציג אויכעט. אבער כמדומני אז ס'איז יא דא א דעה אין חזל אז העכער פופציג האט מען נישט געדארפט זינגען, העכער פופציג האט מען נישט געזינגען. וידבר ה' אל משה במדבר סיני בשנה השנית לצאת מצרים בחודש הראשון לאמר. דער דיבור איז געווען במדבר סיני בשנה השנית לצאת מצרים, חודש אייר די צווייטע יאר. ניין חודש אייר די חודש חודש ניסן די צווייטע יאר. זאגט רשי פרשה שבראש הספר לא נאמרה אדיר למדת שאין סדר מוקדם ומאוחר בתורה ולמה לא פתח בזו מפני שכניסתן של ישראל שכל ארבעים שנה שהיו ישראל במדבר לא הקריבו אלא פסח זה בלבד. מיר ווייסן נאך א כלל פון אסאך זאכן האבן מיר שוין גערעדט אין מקרא יוצא מידי פשוטו אבער לפעמים איז דאס יוצא מידי פשוטו מ'זעט האט די תורה איינמאל אוועקגעשטעלט אין מושב בני ישראל אשר ישבו במצרים שלושים שנה וארבע מאות שנה, וואס דארט קען עס נישט שטימען אין פשט בשום אופן שבעולם, און דאס איז על הכלל כולו יצא אז ס'איז דא אין תורה מאלן וואס איז נישט לפי פשוטו. איי פארוואס ס'שטייט אין תורה אזוי איז דא סודות אין דעם. מיר ווייסן נאך א כלל פון די חזל פון אין מוקדם ומאוחר בתורה בתרי עניני, און לפעמים אפילו בחד ענינא, פון ווי נעמען עס די חזל? דא האט עס די תורה ארויסגעוויזן איינמאל, וואס דא זעט מען קלאר אז ס'איז נישט אויפן סדר, מען זעט דאך קלאר, און ס'איז על הכלל כולו יצא אז אין תורה איז דא אסאך מאל וואס ס'איז נישט אויפן סדר, ולמה לא פתח בזו, דאס איז א כלל, אבער יעדע מאל ס'איז נישט אויפן סדר האט עס א סיבה פארוואס ס'שטייט נישט אויפן סדר. די תורה האט נישט געוואלט אנהייבן פרשת במדבר מיט דעם ווייל דאס איז גנותן של ישראל. פארוואס דארף די תורה, פארוואס דארף דער אייבערשטער זאגן די צווייטע יאר א עקסטערע ציווי מקריב זיין קרבן פסח, אין ריבוי אחר ריבוי אלא למעט, צו זאגן אז די גאנצע פערציג יאר אין מדבר האט מען נישט געדארפט מקריב זיין קרבן פסח. איז פארוואס? זאגן שוין די ספרים, די ראשונים, די מפרשים, אלע, ווייל נארמאל אין תורה אז מען נישט גע'מל'עט קען מען נישט מקריב זיין, איז דארט אין מדבר נישט משנה פארוואס אבער למעשה איז מען כמעט דער עולם נישט געווען גע'מל'עט, און ממילא האט מען נישט געטארט מקריב זיין קרבן פסח. אבער דא איז געווען א חד פעמי די צווייטע יאר וואס יעצט יעצט זאל מען נישט קוקן אפילו אזוי ווייזט אויס אפילו מען נישט גע'מל'עט יעצט דארף מען מקריב זיין קרבן פסח. ויעשו בני ישראל את הפסח במועדו, זאגט רשי במועדו לערנט ארויס באופן כללי במועדו אף בשבת במועדו אף בטומאה, ווייל טומאה הותרה בציבור, בארבעה עשר יום בחודש הזה בין הערבים תעשו אותו במועדו ככל חוקותיו וככל משפטיו תעשו אותו, אזוי ווי אלע דינים, ס'איז ככל חוקותיו, נארמאל אזוי ווי אלעמאל. אפילו אין דעם ענין האב איך דאך געזאגט אז יעצט דארף מען נישט זיין גע'מל'עט, אבער אין אלע אנדערע זאכן, דאס איז דאך די כלל אלעמאל, אבער אין אלע אנדערע זאכן איז דאס ככל חוקותיו וככל משפטיו. און וואס איז די ענין פון חוקותיו ומשפטיו? בדרך כלל ווייסט מען חק איז בלי טעם און מצוות און משפטים און מצוות שכליות, אבער דא מיינט עס נישט דאס, נאר דא מיינט מען ככל חוקותיו זאגט רשי אלו מצוות שבגופו אזוי ווי שה תמים זכר בן שנה, ככל משפטיו אלו מצוות שעל גופו במקום אחר די זאכן כגון שבעת ימים למצה לביעור חמץ אדער ספרים אחרים אז ס'דא דריי זאכן מצוות שבגופו שה תמים שעל גופו צלי אש ראשו על גבי על קירו שחוץ לגופו דאס איז מצה וביעור חמץ. דאס האבן מיר שוין גערעדט אויכעט ביים סדר נאכט ביי די הגדה, אז דער חכם פרעגט מה העדות והחוקים והמשפטים, וואס איז דער חילוק פון עדות חוקים און משפטים, איז זאג אים ביי פסח איז דא אלע זאכן, ביי פסח זעט מען די ענין פון ככל חוקותיו וככל משפטיו איז דא אלעס. וידבר משה אל בני ישראל לעשות הפסח, משה רבינו איז איבערגעגאנגען, פרעגט דער רשי, איז מיר געדענקען האלט מען דא וידבר משה אל בני ישראל לעשות הפסח, איך האף נאך אפילו די אנדערע וואך ס'וועט שוין זיין פרשת קורח, וועלן מיר נאך צוריק גיין צו די ענינים פון פרשת בהעלותך אויפן סדר, און מ'וועט ענדיגן בהעלותך און שפעטער שלח, ווייל דאס איז פרשיות וואס מ'קען עס לערנען חדשים לאנג, און און דער אייבערשטער זאל העלפן זיך קענען אנגרייטן צו שבת קודש שבת שלח, מ'וועט נאך רעדן שפעטער ביינאכט אויכעט, עט זיין פארשידענע שבע ברכות און א געבורטס טאג פון א חבר, נאך אפשר רעדן דארט און מארגן, מארגן וועלן מיר רעדן כרגיל די ענינים פון פרשת השבוע, אבער ביז דערווייל זאל דער אייבערשטער העלפן מ'זאל זוכה זיין לעילוי נשמת אלכסנדר ב ר בענדרי, לעילוי נשמת אלע אידן וואס דארפן ישועות, זאל זוכה זיין צו אלע ישועות.